E kī ena 'i ruŋa i te pāpa'i mo'a: Mo haka e'a i te taŋata mai te utu'a o te hara, te Metia ka tu'u mai ena, hai me'e topa ki ai Ietu 'i te ao nei. E 'ite nei e tātou he parauti'a ko ia mau 'ā te Metia. Ko pē rō ruŋa e vānaŋa era te perofeta. Pē nei a Itaia i kī ai: E tupu rō te poki o te vi'e kai piri tane 'ā, 'e he poreko poki tane. E ko rahi atu 'ā te matahiti hai poreko o Ietu i haka tano ai i rā me'e. E kī ena 'i ruŋa i te pāpa'i mo'a: Te kope mo'a era mo poreko e kī rō he poki o te 'Atua. ¿He aŋi 'ā he poki o te 'Atua? E 'ite nei tātou hai me'e aŋa e ia. I haka ora rō i te māui-ui, i haka kore rō i te hara, i haka hārui rō i te taŋata ki te 'Atua. 'E 'i horea rō, 'i te ao haka tere te 'Atua, e ai rō 'ā te kona mo te nu'u haka moe i te mana'u 'i ruŋa i a ia. 'E 'o haka utu'a i te taŋata, he va'ai a ia pa he tūtia mo te hara, 'e i oti era, he ora haka 'ou mai te mate. Te me'e topa era ki a Ietu, ta'e nō e haka tano 'ā i te me'e kī e te perofeta. E haka take'a tako'a 'ā he parauti'a te vānaŋa o te 'Atua. I kī rō e te perofeta: Te vānaŋa o te 'Atua, 'ina e tahi hape. 'E a Ietu i kī: E kore rō te henua 'e te raŋi, 'e tā'aku vānaŋa e ko ŋaro, e tano tahi rō. I hara era ko 'Atamu, 'i rā hora i hārui ai hai tu'a 'ivi ki te ara haŋa o te 'Atua mo rāua, 'e i ha'ata'a ai mai i a ia. 'I ruŋa i te Pīpīria e kī ena: Hai hara o ko 'Atamu i hara tahi ai te taŋata, 'e te 'auhau he mate. Te aura'a o te mate nei he ha'ata'a mau rō 'ā vai mai te 'Atua. 'E a Ietu i oho mai ai mo haka riva-riva i te taŋata ki te 'Atua. Pa he mono iŋa e te 'Atua hai māmoe mo tū poki era a 'Aparahama, i uŋa mai ai i a Ietu mo va'ai i a ia ki te mate mo tātou. Hai mate 'e hai ora iŋa ō'ona mai te mate, e riva-riva ena ki te 'Atua te taŋata haka moe i te mana'u 'i ruŋa i a Ietu. E ko ai i a rāua te utu'a o te hara. Ko haka kore 'ana pa'i i te rāua hara. 'E pe mu'a ka oho ena, he ai mau rō 'ai 'i muri i te 'Atua. He noho iŋa ena te me'e a Ietu e haŋa ena mo 'avai mai. Ta'e 'ō ko te me'e ena he ai nō ō'ou o te hare pure e tahi. Ko te me'e ena he haka moe tahi i te mana'u 'i ruŋa i a ia. Pē nei pa'i a Ietu i kī ai: 'I a au 'i te 'ōpani, ko pē ena mo mātaki mai, he uru au. Te me'e he riva-riva ki te 'Atua, he hārui haka 'ou ki a ia, 'e he ani ki a Ietu mo ai mai 'i roto i a tātou, ki haka kore ai e ia i te hara, 'e ki haka ai ai i a tātou pa he me'e 'ā'ana i haŋa. Mo ai mai o te Kirito 'i roto i a tātou, e aŋi-aŋi e tātou i te riva rahi o te 'Atua, 'e e haka moe i te mana'u 'i ruŋa i a Ietu. 'E ko pē ena mo haŋa mo ai ō'ona he kope hāpī a Ietu, ka pure ki a ia. Mo ai ko haŋa 'ā koe 'i te hora ena mo mātaki tu'u māhatu ki a Ietu, ka haka roŋo te pure nei, ko ia ko pure 'i roto i tu'u māhatu. E Ietu, he māuru-uru atu au 'o te mate ō'ou 'i ruŋa i te tātauro mo tō'oku hara. He kī atu au, ko hara mau 'ana au, 'e 'ina au e ko haŋa haka 'ou mo hara. 'Ī a au he mātaki atu i tō'oku māhatu mo ai ō'ou he kope haka e'a i a au mai roto i te utu'a o te hara, 'e he pū'oko haka tere ō'oku. Māuru-uru 'o te haka rehu ō'ou i tō'oku hara, 'e 'o te va'ai mai ō'ou i te ora 'āpī 'ina he hope'a ra'a. Ka hā'ū'ū mai koe, e Ietu ē, mo 'ite ō'oku moho a te ara 'ā'au i haŋa, 'e ka haka ai koe i a au he kope ena koe e haŋa ena mo ai. 'Āmeni. Pē nei a Ietu i kī ai: Tā'aku māmoe e aŋi-aŋi rō 'ā i tō'oku re'o, 'e e oho rō mai 'ā 'i tu'a i a au. 'E mo ai o tu'u noho iŋa koa, e ha'amaitai e te 'Atua. E pure koe ki a ia paurō te mahana, 'e tai'o i tā'ana vānaŋa. He vānaŋa kī tētahi nu'u o ruŋa i a Ietu. 'E e haka taka-taka ko tētahi nu'u oho a te ara haŋa e te 'Atua. 'Ina ko rehu te vānaŋa nei a Ietu. 'Ī a au te parau mo haka tere i te me'e o te raŋi 'e o te ao nei. 'E 'i muri i a kōrua 'ā a au 'ata ki te hope'a iŋa o te ao.